lawt pru lam, hkye hkrang la ai lam de du wa lu ai, dai de shadu ai, num dung num a kasha ni she rai nga ga ai. Shingnan num a kasha zawn anhte bai n tai ga, gyit hkang ai lam de anhte bai n sa ga, anhte gaw lawt chyalu ni re nga nna sharin shaga ai lam rai nga ai. A lu ai jahpawt rai nga u ga, dai hpawt manap, KBC muna online hpring hpram manap mungga hpe hkam la lu na matu lajin dat ga ai. Mungga ga baw hpe, mungkan hpe dang kau ai Wenyi a kashu kasha tai ga, ngu nna jaw da ga ai. Mungga npawt chyum daw hpe hti na re. Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 28 kaw na 30 du hkra hti na re. Anhte chyawm gaw hpunau ni e, Isak hte maren ga ndat a kashu kasha ni rai nga ga ai. Shawng nnan e dai hkum shan hte sha shangai ai wa gaw, dai Wenyi hte shangai ai wa hpe zingri zingrat wu ai hte maren, ya e mung byin nga ai. Rai timung, Chyum laika gaw kaning nga tsun a ta nga yang, shingnan num hte shi a kasha hpe shapraw kau mu, kaning rai nme law, shingnan num a kasha gaw num dung num a kasha hte rau sali wunli hpe jawm madu lu na n rai, nga nna tsun nga ai. Dai rai nna, hpunau ni e, anhte gaw shingnan num a kasha ni n rai, num dung num a kasha ni rai nga ga ai. Mungga ndai a mabyin hpe e yu ai shaloi, dai aten hta e Galati hpung masha ni gaw, kasa Pawlu sasana galaw ai a marang e, Yesu Hkristu hpe lu la nna, Hkristan sak hkrung lam hta hkawm sa taw ai ni rai nga ai. Kasa Pawlu bai nna sasana hkrun lam hkawm sa mat wa ai shaloi, Galati hpung masha ni kaw e Yuda sara ni law law du sa ai lam hpe mu lu ai. Yuda sara ni gaw shanhte a kawa gaw Abraham re, Abraham a kashu kasha gaw shanhte re. Abraham a kashu kasha ni gaw matu gadoi ra ai, nawku htung ni law law hpe e shanhte ni tsun ai. Dai jang, ndai zawn re ai Yuda sara ni a sharin shaga ai lam ni hpe shanhte sharin hkam la nna, Yuda nawku htung ni hta e hkan nang hkawm sa na matu, hkyen lajang nga ai lam hpe e kasa Pawlu na lu ai hku re. Dai shaloi, kasa Pawlu gaw grai myit n pyaw ai hte, Galati hpung masha ni hpe e bai nna shadum jahprang ai chyum mungga rai nga ai. Kaning rai nme law nga yang, anhte ni gaw Yesu Hkristu hta e lawt sai ni re, kaning rai nna me kalang bai gyit hkang ai de nanhte gaw sa mayu nga ma ta? Anhte gaw Isak hte maren sha ga ndat a kashu kasha ni rai nga ga ai. Ga ndat a kashu kasha ngu ai gaw, Sara kaw na shangai ai, Wenyi hte shangai ai, Wenyi hta shangai ai kashu kasha re nga nna tsun mayu ai re. Wenyi hta shangai ai kashu kasha gaw lawt pru ai lam, hkye hkrang la ai hpe hkam la lu ai lam ngu nna lachyum rawng nga ai lam hpe mu lu ai. Ya Abraham hta e kasha lahkawng lu ai lam anhte chye sai. Langai mi gaw Ishmaela re, shi gaw shinggyim num ngu ai shinggyim hkum shan hku nna shangai wa ai kashu kasha rai nga ai. Shinggyim hkum shan hta shangai ai kashu kasha lu ai, dai shinggyim hkum shan ngu ai gaw Wenyi hku nna shangai wa ai kashu kasha ni hpe e zingri zingrat ai nga nna mungga hta e tsun da ai lam hpe mu lu nga ai. Dai jang Yesu Hkristu a sak hkrung lam hpe yu ai shaloi mung, Madu Yesu Hkristu hpe shinggyim masha law law wa zingri zingrat ai lam galaw lai wa ai, ngu ai lam hpe anhte mu lu ai. Kasa Pawlu shi nan mung, n kam n sham ai masha ni a zingri zingrat ai roi rip ai lam hpe e hkam sha lai wa ai lam hpe e mu lu nga ai re. Dai jang anhte mungga hpe yu ai shaloi, Shingnan num ngu ai shaloi gaw, Hagara hpe tsun ai rai nga ai. Hagara ngu ai mying hta e nlung ngu ai lachyum rawng nga ai. Sina bum a lachyum hpe wa yu ai shaloi mung, nlung bum ngu ai lachyum rai nga ai. Dai majaw, Hagara gaw Sina bum ntsa hta jaw ai, jep ai tara a kumla shi tai ai. Dai re ai majaw, Hagara kaw na shangai shaprat ai gaw, shinggyim masha, shinggyim hkum shan hku na shaprat ai rai nhtawm e, ndai jep ai tara gaw shinggyim masha hpe e, ru yak jam jau shangun ai, pu ba shangun ai, gyit hkang ai, lawt pru lam de e n du wa shangun ai, ngu ai lachyum hpe e mu lu nga ai. Num dung num ngu ai Sara gaw, ga ndat ngu ai wenyi chyeju tara hta shangai ai kashu kasha rai nhtawm, hkye hkrang la ai lam, lawt pru ai lam ngu ai lachyum rawng nga ai. Dai re ai majaw, kasa Pawlu gaw jep ai tara hte chyeju tara gaw rau n mai nga ai, san san nga ra ai. Jep ai tara gaw dai wenyi chyeju tara a asi rai nga ai. Kawa Karai Kasang kaw na ga ndat sali wunli hpe hkam la lu na ahkang n nga ai hte maren, wenyi a kashu kasha ni hpe e zingri zingrat roi rip sharu shatsang ai, n hkru ai lam hpe e, shi hpe e shangai ai kanu a ahkaw ahkang hpe e jum teng nna gau shale kau ai, gawt kau ai, ngu ai lam de sa ra ai, nga nna n-gun jaw ai mungga re lam hpe mu lu nga ai. Dai jang, Chyum mungga hta e yu ai shaloi, wenyi a kashu kasha ngu ai shaloi e, Sara hku nna shangai ai lam hpe mu lu ai. Chyum laika gaw kaning ngu tsun a ta ngu yang, shingnan num hte shi a kasha hpe e shapraw kau mu, kaning rai nme law, shingnan num a kasha gaw num dung num a kasha hte rau sali wunli hpe jawm madu lu na n rai, nga nna tsun da nga ai. Matut nna, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 21 kaji 10 hta yu ai shaloi, dai shingnan num hte shi a kasha hpe gawt kau u, ndai shingnan num a kasha gaw ngai sha Isak hte rau sali wunli dagraw lu na n rai, nga nna tsun da ai lam hpe mu lu nga ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw, hpunau ni e, anhte gaw shingnan num a kasha ni n rai ga ai. Lawt pru lam, hkye hkrang la ai lam de du wa lu ai, dai de shadu ai, num dung num a kasha ni she rai nga ga ai. Shingnan num a kasha zawn anhte bai n tai ga, gyit hkang ai lam de anhte bai n sa ga, anhte gaw lawt chyalu ni re, nga nna sharin shaga ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta mung, shinggyim masha myi man hpe yu ai, bai nna nawku htung tara ni hpe anhte shadik shatup ai, dai zawn re ai lam ni hpe anhte koi gam nna, anhte gaw Madu Yesu Hkristu ngu ai chyoi pra ai Wenyi Garai, Karai Kasang ngu ai masum rai tim langai ngu ai Garai hpe e anhte kamhpa manoi manat let, num dung num a kasha ni zawn rai nna, lawt pru lam de anhte hkawm sa ai kashu sha ni tai nga ga, ngu na mungga hpe n daram mi hte hpungdim ai hku rai sai, yawng hpe grai chyeju kaba sai law.